So good afternoon, uh, everybody. It's really great uh, to be again in front of uh, three-dimensional people. <laughs> I was really tired of 2D. But I hope next time you will not be 4D, because it will be a bit too challenging. 3D is fine. <laughs> so good, so uh, I come from the uh, INO CNRBC Center in Trinto. And perhaps you heard some, or you, some seminars or you read some books by our gurus, uh, Sanders and, and uh, Lev Petersky. So, uh, actually, some uh, gurus of uh, this field. So, and, but what I will present you to today and in the next lectures is a new twist that uh, the physics of uh, quantum gases has acquired in the last, say, 10 to 15 years. which is uh, to use uh, as a platform uh, to study the properties of quantum gases, not uh, fluids of material particles like atoms or molecules uh, or uh, li liquid helium atoms or nucleon in nuclei, but something which looks uh, at a first glance completely different from our idea of uh, uh, material particles. So, the, uh, say the general framework in which I will make my presentation is this idea of why not having a hydrodynamics of light. So, if you have never heard about these uh, uh, fluids of light, you may be a bit perplexed because light and matter typically are very different objects, at least in our common perception. You know that, uh, for instance, photons, uh, which are, of course, uh, elementary particles like atoms are, but have different properties. Uh, for instance, the photons that are emitted by that projector, they do not interact with each other. They basically travel from the source to the screen at a speed c without doing anything special you can not really think of uh, those photons to form a fluid, while uh, the molecules which form the air in this room form a fluid having collective properties. So the first challenge, if one wants to study light as a fluid, is to find a way to endow photons of some of the properties which are Typical of material particles. And typically, these, the missing items are the mass and the interactions. So, you know, the mass is important because it's what tells you that the particles can travel at different speeds. And interactions are, of course, crucial to make the particles behave in a collective way. By interacting with each other all the time. So, if one wants to do this uh, freeze of light, one has to find ways to obtain these two, uh, these two features. So, do you have any idea how this can be done? There are some sketches here, perhaps you can try to interpret them. In some uh, courses at master level, you should have seen both of them. or you might have seen most likely you have seen them i just do not recognize so so let's start here normally photons in vacuum have no mass they are massless particles they travel always at sea but what happens if you confine light between two mirrors then the electric field are the mirrors the metallic mirrors just to be simple must have some nodes at the true metallic surfaces. This means that the momentum along z must be quantized in units multiples of uh, inverse of this length, which means that the dispersion of the photon along uh, uh, this uh, this plane will be the root of the quantized wave vector along z plus the in-plane wave vector. It is square root if you are a low energy person your first reaction will be to expand it in powers and you find this kind of dispersion you have a cutoff energy plus a quadratic dispersion around the minimum if you are from photonics you recognize this is a slab waveguide so propagation of light along a slab waveguide has a cutoff frequency and then a quadratic dispersion around the end point of the dispersion if you are a high energy person you are perhaps more familiar with this formula which basically is the relativistic equation for the energy of a particle if you don't like it in that form you recognize it written in this way so the motion of the particle along the z direction gives a mass term the momentum along the plane is the momentum so you see that in this way the photons acquire mass which comes from the quantization along z there are crazy enough people in string theory which claim that the mass of some of our elementary particles comes from the confinement in some extra dimension. So, in that uh, image, this would be the three-dimensional momentum, and this would be the confinement in the fourth, fifth, seventh, sixth, seventh, and so on dimension. So, the photon get a mass in a very simple kinematic way. Okay? So that's kind of, uh, very elementary way of giving a mass to a particle just by confining it in one dimension. What about interactions? You know the Heisenberg-Euler uh, term in QED, which is the, the term giving photon-photon collision via exchange of electron and positron. This was first predicted by Heisenberg and Euler. Heisenberg is the Heisenberg. euler is not the ghost of leonard. he's another euler, which, unluckily for him, he had a much worse fate. And, uh, but he did in his phd a wonderful uh, result of uh, introducing these kind of diagrams. these are conceptually very important diagrams. they should shake off your understanding of electromagnetism. why do they? Exactly. Why is that so shaking? But uh what would have happened if you told uh, to your uh, electromagnetism teacher that photons interact in the second year of your undergrad? Exactly. It's something which breaks standard Maxwell's equations. Maxwell's equations are linear equations. So if I have a laser field which goes up, a laser field which goes in this direction, I can build another solution of Maxwell's equation with two fields. And this would be very much exactly the same kind of solution, valid solution as the original ones, because Maxwell's equations are linear. With this term... QED gets an intrinsically non-linear nature. So, two laser fields which are crossed in free space, they can be scattered in all directions. They will fill each other. Of course, this effect in vacuum is ridiculously small. This is the cross-section, which goes as alpha to the fourth, one, two, three, four vertices, compton length to set the length scale, And then this factor, h by omega over mc squared, which comes for the non-resonant denominators in the intermediate steps. If you want to understand why it comes from, I drew it, the Feynman diagram, in a low-energy point of view, where I have a specific error of time, So you see I have two incident photons. First photon is annihilated and creates electron positron. One of these uh, two particles, say the positron, scatters with, an, with the other photon. Uh, sorry, I did uh, completely wrong arrows, sorry. <laughs> <laughs> the positron keeps going. This uh, electron emits a photon, scattered, and then re-annihilates at the end. So this is in, in time is the nature of the process. And you see that here, here, and here, you have energy denominators, which are of the order of the electron positron pair energy, which for low energy photons has uh, this shape. And this, you see that this energy denominator is deadly. How much is a visible photon energy? Two electron volts. Exactly, electron volts. How much is the electron positron uh, energy? Megavolt. <laughs> so, 1 over 1 million to the sixth, 10 to the minus 36 is kind of uh, a big suppression factor. Basically, this effect <laughs> does not exist. <laughs> the only way it has been observed uh, so far, to my knowledge, uh, was in this experiment uh, published in uh, Nature Physics 2017 by the ATLAS collaboration where uh, the the collision exploited the extremely large electric field which is next to an atomic nucleus. So they really don't use two laser beams, the fact would be too tiny, but they use some accelerator tricks and they subtract a lot of background. So the paper basically is that to discuss the fact, three pages to discuss all the other possible effects which I ruled out. Very good. So this is a very tiny effect. How to enhance it? I told you that the key suppressing factor is this guy is the fact that you are creating an electron positron. Is there a way to have an electron positron with A reasonable energy exactly why how can you say it in a hand waving way why the material helps reducing that factor okay just try to reason in these terms you have to to create an electron positron what is an electron and a positron in a semiconductor Don't be shy. Exactly. You are basically creating not an electron positron, but an electron hole. This is somehow related to the image of the positron as uh, a hole in the in a Fermi sea of the vacuum of electrodynamics. And this pair does not have one mega electron volt of energy. The gap of a semiconductor is typically for gallium arsenide 1.5 electron volts for diamond is a bit larger you can find other materials but it's in the electron volt range so instead of having 10 to the 36 you have 1 which is quite a significant advantage so this is a smart way to gain a few orders of magnitude to make your experiment easier so then is why Normally in nonlinear optics you see this kind of phenomena where photons interact. What is in nonlinear optics the name for this process? is a four <coughs> legs process for wave mixing. mixing that's a very standard process in nonlinear optics called four wave mixing where four waves of electromagnetic interaction interact with each other and give rise to some energy momentum exchanges between the different beams and what is the nonlinearity which mediates this effect you know in linear optics uh, you have that the polarization is the sum of the e to the n just to be very basic level e the electric field to the power n times the susceptibility is equal to the polarization in the material so this four way mixing to what chi does it correspond He says K4. Why K4? You have four legs. It's a kind of reasonable choice, but it's not correct. <laughs> <laughs> Why is not correct? What is the light matter interaction? So this term is a vertex. So it's part of a Hamiltonian. So this comes for Hamiltonian, which is some coefficient times e to the fourth. Let me call it beta to avoid alpha fine structure. OK, so this is the Hamiltonian. But what is the Hamiltonian for the polarization? It will be minus the polarization times the electric field. So if you compare this guy and this guy, you gain one extra E. You get to this. So it is e chi 3. If you want to see it in another way, you know that the polarization is the object which couples to the electric field. So the idea is to calculate something like the commutator of E and the Hamiltonian between a lot of quoting marks, because it's not really correct. This uh, since these are field operators, Bose statistics, it takes down one electric field this goes as e to the 3 which is this uh, and this so because the polarization is what couples the electric field so is a term which enters into the motion equation for the electric field good so is a chi 3 so in the world of nonlinear optics photon photon interaction is a chi 3 nonlinearity in the world of uh, accelerator so for uh, high energy qed is this kind of heisenberg euler hamilton the vertex hamilton heisenberg euler diagram but the two are two uh, points of view on the same physics so in for our purpose uh, to generate quantum fluids of light you have to to find the configuration where photon is the massive for instance between putting it into uh, between two mirrors and using a chi3 material to endow the photon with some nonlinearity. This can be done in many many different ways. Typically you use a real material, typically semiconductor. Many of the experiments I'm going to tell you today are based on semiconductor materials. Gallium arsenide like stuff. But to obtain exceptional properties, especially very large chi3 Strategies are to use Rydberg atoms, and it's possible that Hans-Peter will tell us something about Rydberg atoms in his uh, lectures. And there are superconducting circuits, which are a special kind of uh, material, superconductor-based material, which couples to microwaves with unprecedented light-matter coupling strengths. So in modern applications, questi uh, material sono extremely popular. But of course, sono così not really manipolare simple to manipulate as it is to take a semiconductor, go to a fab, ask them to fabricate in some shape like Donald Duck shape, then you get uh, one year after your sample which has a nice Donald Duck shaped microcavity. For this, uh, you have either to use a deal fridge. 50 50 millikelvin which is not very simple to operate oh. or Rydberg atoms you have to find a way to cool the Rydberg atoms in the cavity and Rydberg atoms uh, fill anything which passes by so in order to have uh, an experiment you have really to to have a very high control of your optical setup semiconductors are typically much more compliant Good. But there is one devil Still present, uh, which makes the photons very different from uh, material particles. You know, if you put the vessel, you fill it with liquid helium atoms, you go for a coffee, you come back, most likely the helium atoms will be still there in your bottle, unless you have forgotten to put uh, the, the, the cover on, the, on your vessel. For photons this is not the case. Photons can be absorbed by the uh, by any material. So typically whatever kind of cavity you have, you need to continuously replenish the photon fluid by shining some laser field to generate some new photons in the cavity to compensate for your losses. So you want to be at some steady state, you have to keep on pumping while the fluid gets depleted by the losses. So in this way, it's not guaranteed at all that the steady state of the system will have anything to do with the thermodynamical equilibrium. This is a key difference. Material typical cold atoms are typically at equilibrium and then you shake them to be out of equilibrium. But if you leave them quiet and the experiment is done in a reasonably good way there will be a thermal equilibrium for long times long i mean long enough with respect to any kind of dynamics you want to study for photons is very difficult to obtain a lifetime for the photons which is definitely longer than the typical characteristic time scales for your evolution In this sense, the system will be typically a non equilibrium system. So the physics, even at the steady state, will be determined by a dynamical balance between driving and dissipation. So the thermodynamical equilibrium will be replaced by the so called NE. Sorry. Perhaps it's him. Let me. Normally, it should survive, but uh, perhaps uh, it went to a non equilibrium state. <laughs> okay, so it's back. Okay, good. Okay, so the characteristic time scale of my talk is definitely longer than the lifetime of the Chinese batteries that I bought <laughs> for 30 euros. <laughs> of course, the original ASUS ones were 300 euros. So um, anyway, I was telling you about the time scales. Good, so you, have, you need to keep on pumping your system to get to some steady state, which is a NESS. in the non equilibrium statistical mechanics literature ness non equilibrium steady state it has completely different properties and they new statistical features so it's very interesting system to be studied on itself with plenty of interesting possible developments for this we will see in one of the next lectures that instead of trying to cool down the system to the spatial uh, strongly correlated state one desires, one can just design driving and losses for the non-equilibrium dynamics to bring the system towards the desired state. So one can play with this design to optimize the properties of the steady state. Good, but there is another point which is extremely interesting in this, is that this cavity, typically any cavity, has mirrors which are non-perfectly reflecting. 99.9, but still there is a 0.01 possibility of a photon leaking as a radiative photon. So in order to measure, for instance, the photon distribution in the cavity, you just need to put a camera in front of the cavity, and you take a picture in real space, this would be the spatial profile, you take a far-field image, this would be the momentum space profile, so what in cold atoms would be the time of flight, If you measure the quantum statistics of the light emitted, just by coincidence counting on the emission, you can infer all the correlation properties of the photon gas in the cavity. So, standard quantum optics tools give the possibility of getting a full insight about the properties of the quantum gas in the cavity real time. For instance, if you want to study the dynamics of a photon gas which hits a defect in the cavity and you know that the time scale for the motion and the collision on the defect is uh, 10 picoseconds this is completely feasible to take a movie of this physics just by using a strict camera with a time resolution of 1 picosecond which is something that you can buy from Hamamatsu at a reasonable price So you can really take a movie of a quantum fluid in real time. In cold atoms, this is possible. I know the guys in the Trento lab have done it by taking repeated snapshots of the, the, the condensate dynamics, but it requires a special apparatus. Here you just need the street camera, which is a commercial device. So in this sense, you can even uh, combine the street camera with some quantum detection system, so to take a movie of the quantum correlations in the fluid. Something that is completely possible if there is a, a strong enough motivation to study that problem, and this is something that uh, experimentalists uh, can do. So it's very promising. So, in this sense, these photons of light not only open a new perspective uh, before us of the non equilibrium nature of the fluid but also open uh, important experimental avenues uh, to measure more detailed quantities about uh, the quantum fluid so it's uh, an ideal uh, framework uh, to investigate new physics uh, of uh, a quantum gas good so uh, qu Any question before we enter into some specific, more specific topic? Please, Thierry. I question to make sure I the last point you made on the, on the measurement. It's also non-destructive. It is destructive. It is destructive. It's destructive, but is uh, is the same level of destructiveness than the last term that you intrinsically have. So you say you have losses, at least take advantage of them. <laughs> There is no way to avoid them. It's not completely destructive. Benefit from the losses. So let's start from the simplest case: weakly interacting fluids of light. I know from my friends, the organizers, that you have already had great courses about the GPE, Bogolyubov and all those basic stuff of called atoms the quantum of quantum gases say here we are going to extend uh, those equations with uh, those properties which are peculiar of non equilibrium fluids of light basically the losses gamma just loss term um, in the uh, in the um, um, gp then uh, the pumping the pumping of energy the laser pumping of uh, photons in the cavity this can occur in many different ways in the literature you can find uh, tons of different ways of pumping here I put the two most common ones which are either to shine a laser field directly on the cavity which creates a, a inhomogeneous term in the Gospiday equation which directly couples to the uh, quantum field perhaps some of you may remember those wonderful work by Buckingham and Ganton in the 60s where they study the BC transition as a symmetry breaking model like ferromagnetism nobody has seen that paper it's It's a wonderful learning, really speaking. Basically the idea is to use uh, the Bose field, the standard Bose field that you have seen in, in the lectures last week and supplement it with a term which couples the Bose field with some external field. Exactly as it happens in ferromagnetism, we apply the, we couple the magnetization to the B field. For the Bose field, of course, this is more complicated. You have to couple it in this way. Well, this is the Bose field coupled to some external field. But these terms, uh, in the case of uh, bosonic atoms, uh, are non-physical because they change the number of particles. Here, the fact that photons can be destroyed and created at will and that one disposes of coherent laser sources, there is no problem of having this kind of terms in the Hamiltonian with the corresponding term in the GP. You immediately understand why this term in the GP gives rise to a constant term. Say, if you commute psi with this uh, extra term, uh, extra, You see that if you commute these only this term matters and gives this h there which is basically what we have there, this fx. There. And to obtain that term one only needs to take a laser beam, shine it on the cavity, and by shaping the wavefront and the temporal evolution of the laser field hitting the cavity one can design f, in basically with basically complete freedom so these are the term it's perhaps a bit more subtle at least it was it took more years to be recognized in the uh, in the early literature but people who have attended some basic laser physics course should recognize what kind of physics is behind the term So you see, it's a term which is similar to losses, but with an opposite sign. So it's something which increases the strength of the field. You see, there is an I here, I there. So psi dot equal to something times I, times psi, which is a gain, So, it's gain coming from stimulated emission. So, generic gain. This is the general kind of term which describes gain. The denominator is just that the gain must be satur saturable. Any gain is saturable. It cannot amplify as much energy as you want. At some point, your laser will stop amplifying. Okay? So this basically is a GP for photons in, uh, in a planar cavity. One is uh, the cutoff energy, so the rest mass of your particle, kinetic energy, external potential which can be designed by shaping the the cavity, interactions coming from our photon-photon interactions, say the chi tree, And the other terms are the typical ones for the non-equilibrium physics. So this is the, the equation for uh, the dynamics of quantum fluids of light in the cavity at the level of mean field theory. This is the GPE for those fluids. Of course, as any GPE is only able to capture the mean field dynamics. To go beyond that. One can add some terms there, some noise terms with some statistics which is suitably chosen. In this way, one can reproduce at least a part of the quantum features of this field to go beyond the mean field. For instance, if one wants to study the quantum fluctuations at Bogoliubov level, that's typically enough. One only needs to add some white noise At the level of this equation, one is able to uh, reconstruct uh, the quantum correlations at the level of Bogoliubov. What becomes a bit more tricky is to reconstruct uh, the correlations at the higher levels, where the quasi-particles start interacting, and for that uh, it's, it's somehow a nightmare. So, more sophisticated techniques are typically needed. And for this reason one needs to resort to other approaches like uh, exact diagonalizations, Wigner representation, Keldysh diagrams, all those which are good in some specific cases uh, but have, are not really, uh, cannot be used in full generality because either they are approximated or they are too complicated to deal with realistic configurations. Good. So... First example of phenomenology you have a system which is bosonic quantum what is the first effect to look for of course is condensation what is condensation basically you have the accumulation of particles in a given quantum state Or in other terms, the emergence of a coherent wave with some uh, shape. Okay? So if you look at uh, this equation, basically condensation means that in the steady state of the system, the field psi, which is the mean field field, mean field value of your quantum field will acquire a non-zero value at the steady state. So People did a lot of experiments. Here there are some the most uh, famous ones. Here, for instance, they increased, this is the, the Lausanne experiment, which was considered, as I say, somehow the the one which established uh, this uh, BC of uh, photons in the cavity. Basically, they increased the level of uh, pumping, which means the amount of uh, Uh, particles in the system. They see that here the distribution is a very broad one. At high pumping, it develops a peak very similar to the one that was observed in Eric Cornell's experiments long ago with cold atoms. Then there are these experiments by Max Richard in Grenoble, the giving interference, which are very similar to the ones done by Keterle with interference of two. condensates, then quantized vortices again in Lausanne and this was done at Lake Abbey in Paris. So It uh, suppressed fluctuations uh, in the condensate. So in this sense these, uh, these experiments basically show that these uh, photons in a cavity share the same physics as uh, cold atoms. Very similar to cold atoms. The same kind of condensation phenomena. So do you all agree with calling these phenomena as a, a condensation phenomena or would you prefer another terminology so if you tell this physics to your friend who builds lasers how would he or she call it it would be a laser so this is a laser in a specially extended device. So normally laser has very discrete modes. When you pump the system enough, you will get a macroscopic occupation of a given mode of the cavity. Here the difference is that one is lasing, but out of a continuum of modes which can have any value of k. So pumping enough, the distribution of population of the photons will no longer be large as one has in spontaneous emission. So spontaneous emission emits in all modes. Basically, it's very broad distribution. This is spontaneous emission of photons in the cavity. If one pumps hard enough, both stimulation will set in and the gain will make one mode to go beyond threshold and get amplified. This is the laser picture. In other terms, in terms of condensation, when the density is large enough, the system will accumulate its population in a given mode. Are those two phenomena different? Not at all. They are the two faces of the same metal. Bose condensation that you study in statistical mechanics is the thermal equilibrium version. Lasing is the extremely non-equilibrium version. In between there is a continuum of uh, many different uh, versions of this effect. All of them have in common that, from the point of view of statistical mechanics, they are breaking the same symmetry. In both cases, the phase of the Bose field, which can be anything, because you have a rotational symmetry in the phase, in both cases, the system in the condensed phase chooses a specific phase for the whole system. This is the very nature of a laser. A laser is an object which emits a field which has the same field, same phase at every position at, a, at every time. The output of a laser is a plane wave with a constant phase at all positions. A Bose-Einstein condensate of atoms is a matter wave which has the same phase at all positions. So the two phenomena are the same phenomenon. You can spend weeks uh, discussing whether this is lasing or whether this is uh, Bose condensation. But this question is completely empty. People are missing the real point. This is two faces of the same medal. The key difference is the equilibrium versus non-equilibrium nature of the two systems. This is what makes photon systems so different from atomic ones, and why the two of them are interesting in their own perspective. But the phase transition is the same. They are continuously connected. That's very important to know. We recently posted last June, together with Michiel Wauters and Jacqueline Bloch, a review article which is uh, directly focused on this uh, perspective. It's cited at the end of uh, the lectures that will tell you the reference later on. So it's uh, this is our point of view. It's kind of other people do not really agree, but I think this is the grand picture which makes things uh, all to come uh, into good place in a single theoretical framework. Still, there is one point I told you already several times that photons are non-equilibrium objects. So this word non equilibrium has to be filled of some uh, real content <coughs> so what is the effect of this non equilibrium on some basic properties normally from your uh, textbook statistical mechanics course you learn that bc occurs in the lowest energy state of your system In a specially homogeneous system, this is a k equals zero mode. If in a trap is a more complicated Gaussian with Thomas Fermi profile and all those complications. But still, the idea that the system tries to minimize the energy. That's why condensation occurs. At low energy, the bosons like to exploit their bosonicity to sit all together in the same mode to reduce the energy. So what happens with photons? They are non-equilibrium. So there is no reason for this to happen. So all of them will condense in a given state. That's a very definition of condensation. But depending on the spatial geometry of the system, these common wave function can have very, very different shapes. Here was an experiment that Max Richard in Grenoble did before all this was understood so it's uh, a completely theoretically unbiased experiment where basically max which is a very clever guy as many of you must know he basically took uh, a planar object in his case was a semiconductor based microcavity where photons uh, take the name of polaritons, but this is just just uh, a, detail what max observed is that uh, If he pumped uh, the system with a big laser, basically condensation occurred around the k equal zero with uh, a line shape which is kind of narrow and determined by just Heisenberg principle in the space versus momentum. The normal broadening in angle because of spatial confinement. If he used a much smaller pump spot, just focusing more his laser, pump laser, which is the way to inject the photons in the cavity he found that bc was occurring on a ring of modes at a given k so the first reaction is uh, this is not a condensate this is something where photons accumulate in many different states and are completely incoherent with each other so it's more a fragmented condensate so several condensates living at a time But as Max is a curious guy, he tried to do some interference experiment. He took some waves from a point, some waves from another point, made them interfere, and what he saw were fringes. While below threshold, there were completely no fringes. So this emission at different positions is mutually coherent. So you have a BC where the wave function is not just a plain wave. It's a BC with some more complicated shape. So what is the physics behind this uh, very cute and peculiar effect? So this was something that uh, we theoretically tried to model with uh, Michiel and basically uh, we did some uh, gp simulation of the equation that i showed you before just the standard numerical simulation of a gp and basically what michel found was that for a large pump spot the bc had a distribution which is somehow centered at zero with a reasonable broadening not too large say here is 1 micron minus 1 if he pumped with a small spot The momentum distribution is concentrated at two values here in K. so this is a 1d cut. So the ring is basically cut at two points here and there. so this is the momentum distribution and the width of this is very small and this length is kind of large. So basically corresponds to wide momentum distribution. So okay this is a GP simulation but Can we understand what is the physics uh, in this? So, basically, you know, when you pump with a small spot, you typically condense in the region where the density is highest because there Stimulated emission is strongest. So it's reasonable to assume that the BC will form in real space around the location where the pumping is highest. But we also know that the interactions between the photons are repulsive. So if we condense at the center, we have a larger density at the center, so the potential experienced by the photons will have, this is the pumping as a function of position, the potential experienced by the photons will also have a maximum at the center. So but what happens if you create particles here at the top of a mountain? Like it happens to lava around a volcano. You emit photons at the center, like at the center of Vesuvius, and then lava will roll down on the sides. So, but what gives the momentum of these photons which propagate outside? It will be this kinetic energy. So if the system is large enough, so if photons propagate far enough from the pump region. For the number of photons we travel here is larger than the one of photons which are sitting in the center. Then in the momentum distribution will be dominated by the contribution of these guys. And these guys have a momentum which is radial with the kinetic energy which is given by this distance. And this basically momentum space will correspond to a ring kx which is what um, uh, Max Richard had seen in his uh, experiments of course uh, the motion will be will break time reversal with photons are only going out there is nothing that can bring photons back so the wave function for the condensate is a wave function which is uh, non-real so it has non-trivial phase corresponding to this momentum And this system is a spontaneously breaking time reversal symmetry, kind of, because of uh, the pump loss uh, condition. Please. On the that you showed, that, that you showed it, uh, it doesn't look very symmetric, so why... Disorder. Yes. One interesting thing which has never been fully analyzed is that this guy in momentum space is non-symmetric. And this non-symmetry, -sym uh, non this asymmetry, k minus k, is a proof that the wave function of the condensate has a non-trivial phase. Because otherwise, any wave function with a trivial wave function has a Fourier transform which is symmetric plus minus k. This is an evidence that there is a flow in the condensate. So the phase is non-constant. That's inevitable, but we, we never really made the experiment more precise uh, than at this qualitative level. But this seems to be a kind of uh, clear feature. Then, of course, uh, this uh, this was a very nice idea of Michiel's, but it needed uh, to be put uh, on more solid ground. And this is what uh, Esther in Jacqueline's group did, using a more sophisticated setup in particular a cleaner setup where basically they pumped uh, the central region and they looked at the photons which propagate outside so what they did was to make a momentum distribution measurement specially conditioned to some region so they isolated a bit of a part here in the cavity and looked at the momentum distribution in this region and they saw that the momentum distribution is outgoing they did the same here is outgoing in the other direction in the center localized in the center which fully confirms that volcano effect so it seems to be a your property that the wave function of uh, these photon condensate can be whatever and this was a kind of surprising from people like us, uh, which got into this uh, photon condensate business from the point of view of uh, cold atom physics. so before doing this, i was doing cold atoms. so i was used to wave functions being real and quiet in the ground state. if you speak to laser people, for them it's completely normal that lasing can occur in very complicated. shape of the electromagnetic field in the cavity for them is really a big deal to try to com to control the shape of the lasing mode but in old in all uh, the work at least in most of their work the analysis was never done in such a detail as these guys uh, in Photon BC have done so it's a nice kind of uh, continuation of the different fields uh, which are now speaking more and more to each other Good. So so far was I told you what I told you is uh, the physics at uh, mean field. But can we do something more than just mean field? What are the fluctuations of this condensate? So what was recognized by uh, several people in uh, as early as in the uh, in the early 70s this was uh, really a strike of genius. Robert Graham and Herman Harkin spoke about the quasi condensation issue so the fact that the bc is not stable at dimension smaller than 3 2 and 1 this was recognized in the early 70s more or less at the same time as people spoke about uh, the quasi condensate in condensed matter and that paper really has uh, a wonderful insight and even realized that uh, lasers can be seen as a non equilibrium statistical mechanics model spontaneously breaking a u1 symmetry but having all those complications due to the reduced dimensionality so i really suggest to to go back to this uh, this early work because it's really a masterpiece of modern science in my opinion So, but building on all those literature, what uh, Michiel recognized, was that if you do photon BEC in a one-dimensional system, you are forced uh, to have uh, an exponential decay of coherence because of the intrinsic fluctuations that the system has. So you know that for any cold atom gas, at the finer temperature, you have uh, fluctuations which destroy the long distance phase in an exponential way here in this uh, photon condensates the very driven dissipative nature of the gas introduces fluctuations in the system which somehow mimic the thermal fluctuations of equilibrium systems so for many purposes the driving and dissipation means an effective temperature comparable to the loss rate gamma And this works for many features. Particular for the for the quasi condensation in 1D. 2D the situation is much more um much more open still. There is uh, a fierce debate about uh, whether there is can be observed the BKT like transition so basically coseli slaus transition related to the unbinding of vortices uh, in 2D, or there are more complicated features uh, related to the so-called KPC physics, Cardart-Paris-Zhang uh, physics of non-equilibrium statistical uh, mechanics. Uh, so this is in 2D, this is a debate, but first experiments have been done very recently, so I'm showing just uh, preliminary works uh, done by uh, Quentin Fontaine, c 2 in the group of Jacqueline, Sylvain, and, uh, and Alberto, who basically measured the coherence on a very clean device. It's a lattice device, so it's uh, not a continuum space, but lattice. There are technical reasons why it must be done with lattice, It deals with the uh, peculiar dynamics, uh, peculiar non-equilibrium dynamics of these systems, but it's a bit more technical. We can discuss it uh, in private uh, if you are interested. But uh, what they did was to pump uh, the condensate and then measure the coherence between two different points at the distance uh, delta x and at relative time uh, delta t. And they built uh, this kind of coherence map. Full coherence. Uh, at short distances and short times, and then the coherence drops both in space and in time. So, but they did also a more sophisticated analysis of uh, this uh, curve, for which I show here some preliminary data. The preprint will come out with firm data very shortly. So, what they found was that the, the decay in both. Uh, space at a given time follows uh, some exponential law in some window and in time the decay is more complicated because it goes as an exponential of some power delta t of 2/3 uh, like is predicted in the Kadapa-Zhang model of non-equilibrium statistical mechanics and even more interestingly Though these curves taking at different times and different points, upon a precise rescaling of the space and time coordinates, we fall onto a universal curve, which can be predicted by some abstract non-equilibrium statistical mechanics models of this uh, KPZ family. So what is the importance of this uh, wonderful uh, experiment? It's basically twofold. On one hand, we have shown that in reduced dimensions BC of non-equilibrium cannot exist. It is forced to be a quasi-condensate. Second, the quasi-condensate fills some specific physics due to non-equilibrium in its fluctuations. Some universality which is related to this KPC physics. And this seems exciting Because it opens the way of using these uh, photon systems as a workbench to investigate sophisticated statistical mechanics models. If you need to go to your funding agency, you will say you are quantum simulating a statistical mechanics model. If you are a physicist, you would say you are investigating the physics of non-equilibrium statistical mechanics. It depends on your taste. But what you're doing is uh, very cutting edge results in the in the physics of many body systems. Okay, so this is about BC. The naturally related feature to BC is uh, superfluidity. Normalmente at equilibrium, you know that the two typically go hand in hand. In an equilibrium, the situation is much more subtle. I will show you some uh, sparse reasonings of different cases where uh, the physics uh, is more uh, complicated but can be still understood in simple terms. Here you recognize the Bogoliubov dispersion for a fluid which is moving at a supersonic speed and this is the Bogoliubov dispersion for a fluid which is moving at subsonic speed. If you are not familiar with those graphs let me just go back to something that you must know which is k versus omega is the volume of dispersion ok if you move the fluid on which the excitations are moving you are basically doppler shifting your dispersion so omega prime is omega of k plus k dot v. You see that if v is small, you are only tilting this guy, you get there. If you're tilting more, this branch goes down, and you go to this uh, picture. So you see that this solid line is basically this uh, tilted down. This is, uh, is the whole branch of the volume of dispersion. Okay? Nothing more. But uh, you know from the Landau criterion that you must have seen uh, last week for the uh, basic Bogoliubov theory if the system flows at a speed larger than the speed of sound you can create excitations in the fluid with zero cost in energy. Which basically means that the defect is able to scatter particles from the condensate and create this elemental excitation with no cost in energy. While here, you have no, no intersection with the horizontal line, so you cannot create any wave. And this is what our friends from LKB saw kind of uh, 10 years ago. Here, the density is so large that uh, the flow is uh, slower than the sound speed when it is in this regime and indeed the photons flow down hit the defect but just go around the defect uh, without any scattering those fringes are just artifacts of the experimental device here the flow is uh, so fast that one is in this configuration so this defect creates uh, these uh, excitations which are visible as uh, fringes here. This is a superfluid flow. This is a frictionless, uh, this is a frictionful flow. Exactly as the Landau criterion had predicted many decades ago. So this is a visualization using these fluids of light of this basic physics of uh, superfluidity then after these have been many other experiments uh, showing solitons vortices uh, a more complicated configurations uh, of these uh, physics what is important in what i'm in the framework of what i'm telling you today about the role of non equilibrium is to see what happens in the configuration where one does not have a coherent pump generating the fluid, which is the case of this uh, experiment. You know it's the last term in the gp So this experiment was done by driving the system with this term. Now the question is what happens if instead I drive it with the other term, the gain term. In this case, one can do some uh, boogalube of calculation to calculate the dispersion of uh, elementary excitations, one finds something of this form. Still there is a Golson mode which must be there because we are spontaneously breaking a continuous uh, symmetry but the dispersion is not sonic like it is in the dashed line here it's the usual equilibrium case but has this uh, plateau in the real part and has this uh, quadratic dependence in the imaginary part. So the diffusive, the diffuse the, the dispersion of the, the Golson mode for this uh, non-equilibrium system is rather diffusive and not sonic. So if you calculate the lowest order the dispersion is omega equal minus i k square, which is the same diff dispersion that you find in the equation of heat, of heat uh, diffusion. It's a completely different uh, class uh, of equations. So, what is fun? For you can calculate the critical velocity for Landau criterion for this uh, configuration. What you get is exactly zero, because you see that any velocity has an intersection with your dispersion. So, the critical velocity, which is uh, defined as the minimum with respect to k of omega of k over k. well, typically you can add this real part. This is equal zero for the non-equilibrium case. So one would expect that any velocity would create some wake, some fringes behind the defect. This is what one would naively expect. what Michiel did in his calculation was a simulation of this configuration he did that by pure curiosity there was no reason in our mind to, to expect anything special but what he realized from the numerics we checked them 10 times because we couldn't believe what he had found is that for so slow speed nothing happens for high speeds there are the usual fringes exactly as it would happen in the equilibrium case. This is completely ad hoc with the Landau criterion. Equilibrium is here, the, the blue line. Red line is the non-equilibrium. Of course, the equilibrium has an intersection here, but has no intersection there. For the non-equilibrium, there is intersection everywhere. So what the hell is happening So we spent quite some time to understand what was the physics. Then we went back to the golden rule of looking at the symmetries of the problem. So this is a symmetry where this is a problem where one has a cavity, a planar object with a defect. And one has a condensate created at a given frequency. So omega is a good quantity, good quantum number, but k is not. So normally When one does the Landau criterion, one keeps k as a good quantum number and one looks for intersections at some omega. Here one has a fixed omega, but k is not a good quantum number. K can be whatever. If I have a point-like defect, K can be whatever. So I have to look for solutions at a given omega and at whatever value of K. In particular, I know that omega is a real number because it's, I am in a steady state, so I keep a uniform frequency, but K can be a complex number. Complex K would mean that have waves which are emitted from the defect uh, with some finite imaginary part. This is completely different from what uh, you normally look for elementary excitations, uh, where you fix k and you look at the damping rate of the image of uh, the elementary excitation, which is the imaginary part of omega. So you know, standard many body, you fix k, which is real, And uh, you consider omega, which is a uh, real part, plus an imaginary part. This is the decay, and this is the oscillation. Here, what you do is the other way around omega is real, and k can be whatever, because we have a boundary condition which is at the center. <laughs> and indeed, Michiel solved that Bogolyubov equation. fixing omega and letting k to vary. And what he found is that the real part of k, which basically means the appearance or not of these fringes, has a marked threshold at the velocity, which is not really exactly the speed of sound. It's a bit shifted by non-equilibrium effects. But still here in this region, real part of k has no is zero, which means no Fringes, and in particular no uh, drag force. Here the start being uh, in a non-trivial uh, real part, which means uh, these fringes. So to understand this feature of non-equilibrium uh, condensates, one needs to go into the Bogolbour theory at a very deep uh, detail. In particular, to consider the imaginary part of the dispersion not just uh, as a tiny correction to something which is uh, conservative but of course being non, -equil non equilibrium the dissipative part plays a central role in the in the dynamics by doing this he was able to fully reconcile the point of view with elementary excitations with the gp solution Really, so the next question which is related yeah. it really is, it's linked to the very beginning when you explained the Gross-Pitaevskii equation and you said that to go beyond mean field you need to introduce white noise is so This is one way to do to go beyond mean field so one so way The usual way is just to replace psi by an operator and assume bosonic an commutation This is another way you can do that Uh, but you know, having this kind of equation with hats uh, is a really nasty object. In particular, because uh, these terms are terms which are non uh, uh, say non conservative, so they would by themselves break the commutation rules of psi. So in order to avoid that, one trick is to add noise. Which is somehow the uh, input-output theory of optical cavities, uh, or the quantum noise, uh, quantum Langevin noise term in, in quantum optics. And You need it to preserve uh, commutation relations. So, just look it here. this is one way you can uh, change the operator and add the quantum noise but then you have an equation which is very nasty yes. so if you want to do something which is uh, quantitatively correct in some window is to still do the gp so classical equation and consider the quantum noise as a classical noise uh -huh. okay. and this works is it a bit in the frame in the same spirit as the classical field approximation for cold atoms. Perhaps some of you are doing some uh, is he's a PhD work on classical field representations of condensates. That's the same family of uh, approaches. Just to show that those no noise terms are necessary take an equation of this form minus gamma halves psi with an operator. psi So, you see, if you have this equation classical, this is fine. If you add, uh, say, this is an othen so I erase the two i's, ok? So, then I put hats. If I assume that this is valid, let me calculate the. I use uh, this uh, equation, then I get uh, minus. Gamma, but this is a odd with this being zero because the commutator of both fields is always one. So if you don't include noise, you are in trouble. If you then here add some noise, then you have the commutator of noise and noise dug, and then you're happy. OK, it's a bit more subtle than this, but the idea is exactly along these lines. So, but it's the same as inputting the vacuum to the cavity, right? Exactly. You are inputting the vacuum, exactly. Sorry for the no, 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 it's a very smart question. Thanks, Thomas. <laughs> Yes. Why don't you do that? Yes, we do. Okay. <laughs> the problem with Lindblad equation when you have many modes is a nasty object. You can do also quantum uh, what is called uh, the trajectory method, okay. Monte Carlo wave function approach. No, there is a relation. There is a definite relation. So uh, these are both words are driven dissipative equations with pump gain and losses. So there is a parity-time symmetric. It's a very specific class of systems with one extra symmetry, where you invert parity, you are also inverting t, which means that t gain becomes losses. Here, it originated from a different perspective uh, because we had the gain and losses that in some way because it has to be built in that way in the system. And the two ideas are merging with common concepts. So in particular, what's uh, really uh, very interesting to me is to, to see how these uh, kind of problems... Uh, Can be used to spontaneously break some symmetry which is of interest for topological models. For instance, you know that uh, to get a non trivial, -trivial Chern number, you typically need to break time reversal. You need to have a B field. So, is there a way in this kind of framework to force condensation to occur in a state? which breaks uh, T-reversal as it uh, was experiencing a magnetic field. So to dynamically induce the topology. You understand that this for photonics is to be a un huge impact. Because for photonics, you always struggling to, with the fact that mater magnetic materials are really a pain in the neck uh, to be included in a device. If you manage the system to spontaneously break T, you will be done. You only need the system to both condense in the state you want, and then T-reverse is automatically broken. Which means you have an optical isolator for free, you have topological bands, and all that business. And it seems that some experiments have a very strong hint for having that. say, for instance, the experiments by miguel bandres uh, at haifa or in topolasing, they are spontaneously breaking a spin symmetry, which is related to the spin hole effect. you know, a spin hole effect is uh, two copies of quantum hole with opposite chern numbers. if you manage to select one of them, you are basically breaking time reversal and you go to a topological insulator state. that experiment seems to be breaking that symmetry spontaneously so it's is a cute uh field of work uh, these days very good so now uh, one question that since i have a couple of minutes you know that uh, one key property of a superfluid is the fact that uh, If you put a superfluid in a ring, say, or in a bucket into rotation, it keeps rotating for basically an infinite amount of time. That's uh, the superfluid motion is robust. It keeps spinning forever. What is this effect in laser physics? Is it a standard effect? Is it known in in laser physics? is it exploited in laser physics? Any ideas? So a superfluid flow means that the condensate has a given wave, wave vector around the system, and this wave vector stays stable for macroscopic times. Any idea for photons? Like a, like a uh, in a waveguide, but uh, try to be more specific, what is the kind of uh, uh, laser device which keeps a, a well-defined wave vector for long times? And how is it exploited in practice? Hva er dette? En ringlaser. Så har man en ringlaser, og man har bygd en ringlaser på en anstendig måte Som betyr at man ikke har bygd den. Denne vil vare i en enkelt måte for alltid. Hva er fenomenet med endringer? the mode of the laser you must hit the laser or switch it off or do something but this something must change the winding number of the phase of the laser field around the cavity because the total phase let me call it phi is basically the wave vector times the length of the full ring cavity Yes, it's just that the analogy with uh, the super fluid flow is easier. You know, a super fluid flow, you have some object like a vessel where your super fluid goes around here. And you know that uh, since your system is uh, uh, stable, you have k times this is 2 pi times n where n is the number of vortices which are present here. So you see the analogy is very simple. you normally say that a condensate keeps its winding number because to change the winding number you have to insert some phase slip into the condensate wave function. the same happens in the ring laser. you have to introduce a point where the electric field goes for a moment to zero to just to change the phase and change k. What is the device which is based on the fact that the laser field keeps the same phase around a ring cavity? Perhaps some of you have used it to come here, inadvertently, most likely. <laughs> So, if I have a laser, a laser which has uh, two fields which propagate in opposite directions, this is uh, a gyro laser which has uh, two laser fields going in the opposite directions. Both of them are stable in their mode, they cannot do phase jumps unless something happens. And just by reading out the relative phase between the two beams. So you look at the fringes, you count how the fringes move, you can detect the rotation of your gyro So this is a device which is currently used in crafts to detect rotations with respect to the fixed star reference frame. And this is based on something which is very closely analogous to. A superfluid gyroscope. Basically the metastability of supercurrents in a superfluid device. If you speak about a gyro laser as beating of two modes, it's something trivial. If you speak about metastability of supercurrents in a superfluid system, this makes fancy. But the physics is exactly the same. Very good. so i think i managed to finish what i wanted to tell you today. and tomorrow morning we will continue our discussion with some fluids of light in a different geometry, with no cavity, just propagating in bulk material, where one can obtain some interesting uh, fluid of light behavior with uh, other kind of interesting properties. <laughs> very good so uh, thank you for your attention and if you have questions just i will be of course around the poster session so don't hesitate in coming and discuss